Büük paalar koşullara, mallara, hepsi bunnar kaldırêr insannarı mitinglara çıkmaa. Her kerä mitingdä paylanannarın sayısı taa zeedelener. İnsannar danışêr devletin baş kuvetlerinä, yaşayannara yakın olsunnar. Bu ihtär insannar yok 1,5 binä o pensiyasını yok neyan çeksin, o tarafa mı, bu tarafa mı, insan aaç gezer. Uje bakêrsın, babucuklar olmuşlar iki kat, o yok naşey, gençlär bakêr, düşünerlär gitmää isteer. O insan nereyi gidecek? O kalêr burada, o deer, benim evim burada, bän gitmeyecäm bir erä. Annaşılêr, o kışa açan girecez, taa da belli olacek. Poka gaz şindi, nicä pensiya kabul ederiz, etiştireriz yaz, gaz geler 300-400 rubli, ekonomit ederiz. Sıcak su ısıdêrız, güneştä dä yıkanêrız, включать etmeeriz котёл. Etiştirämeeriz. Dolgan dolga yaşêêrız. Bundan alêrız dolg, ondan alêrız, ödünç alêrız, bundan alêrız ödünç, buna vereriz. Извините за выражение, bir delik kaparsın, dokuz açılêr. Nicä, bilmeerim, nicä kletkadayız, duşit ederlär bizi. Bilmeerim, nasıl biz çıkacez bu situaţiyadan. Надеемся на то, что вот они Umutlanêrız, ani bizi işideceklär. Çok mitinglar geçer, insannar kaharlanêrlar, ne olacek ileriyä dooru. Bizdä yok büük paralar bu paaların üstünä çıkmaa. İnsannar pek azaldı, zor yaşamak oldu. Что будет дальше? У нас нет таких финансов, вот людей у нас вообще нету. Все уезжают прямо толпами. Не знаю. Жизнь, конечно, никакая. Mitingin kurucuları sevinerlär, ani insannar çıkêrlar mitinglara, çünkü onnar sayêrlar, ani bu zor vakıtta lääzım sadecä birliktä olmaa, ki problemaları çözmää. Мы хотим показать, что Biz isteeriz göstermää, ani bu iş yapılêr hepsinä deyni, kasabanın yaşayannarına, Gagauziyanın hem bütün Moldovanın. Biz birini ayırmêêrız. Biz hepsimiz bir vatan. Şindi bizdä hepsimizdä bir acı. Сегодняшний митинг Bu Gagauziyada beşinci miting. Çok türlü mitinglar yaptık. Ani uyansın Gagauziya, kalkınsın insan. Şükür, ani çıkêrsınız. Bizim dedelerimiz kurdu bizim Gagauziyamızı. Onnar hep kendi ana erinnän biläydilär. Вся Гагаузия проснулась. И слава Богу, мы начали просыпаться. Ваши отцы-основатели, ваши создатели, ветераны становления гагаузской государственности всегда стояли на пульсе. Mitingdä pay aldı Çadır kasabasından deputat Nikolay İvançuk hem başka Halk Topluşun deputatları. Onnar paylaştılar kendi bakışınnan bu krizis için. Есть у нас инициативы. Bizdä var birkaç iniţiativa, angıları üzä çıkarsaydı, var nicä olacek biraz paraylan yardım edelim bizim insannarımıza kış vakıdında, ani biraz yardım olsun gazı ödemää. Людям какую-то поддержку каждой семье в зимний период для того, чтобы покрыть хотя бы частично тарифы на газ. Мы готовим ряд мероприятий. Biz hazırlêêrız birkaç kanon, angıları biraz lääzım yardım etsin bizim insana bu zor vakıtta, paraylan biraz yardım etmää insana. Biz umutlanêrız, ani onnar tezdä çıkacek üzä. Населения в финансовом плане. Были законодательные предложения. Мы ожидаем от исполнительной власти в ближайшее же время конкретные меры по реализации то, о чём мы указали в своих законодательных предложениях. Мы не являемся никому угрозой. Biz isteeriz hepsinnän yaşamaa uslulukta, isteeriz, ani bizi saysınnar. Biz Gagauziya için hem Moldova için isteeriz, ani Moldovada gagauz halkını saysınnar. За то, чтобы в составе Молдовы с гагаузами, с гагаузским народом считались. Mitingdä pay aldı Gagauziyanın eks-başkanı Mihail Formuzal. Самое главное, чтобы сейчас председатель Народного собрания Гагаузии Şindi önemli, ani Gagauziyanın kuvetleri savaşsınnar annaşmaa da çözmää gaz problemasını. Sayêrım, ani bu işi var nicä yapmaa. Lääzımsaydı, bän var nicä yardım edeyim onnara çözmää bu problemayı. Жителей Гагаузии не будет. Можно ли это решить? Абсолютно уверенно говорю, можно. Если руководство Гагаузии не знает, как это делать, я готов их проконсультировать. Çadır kasabasından kaarä Kongaz küüyündä dä geçti miting büük paalar için. Oleg Dulogla, Leonid Arfanoz, GRT Haberlär.